Twalam, tikkelt i iɛeddan xedmeɣ-d ccerba n wewren s ijeǧǧigen n leqlum. Tikkelt-agi ad xedmeɣ seksu s leqlum. Akken teẓram irkelli, d leqlum i d-yettaken ijeǧǧigen, d ijeǧǧigen i d-yettaken taxsayt taleqqaqt. Ad wen-d-iniɣ azul d rrbeḥ fell-awen, i kunwi, i kunemti i iwalfen tettabaɛem-iyi-d ama di YouTube neɣ di la page-inu taqdimt. Bɣiɣ kan ad wen-d-iniɣ la page-inu taqdimt tesɛa ugur, tagi d tamaynut. Ad ḍelbeɣ deg-wen ma tzemrem ad s-tessuzrem akken ad taweḍ ɣer wigad ur tt-yessinen ara. Ala xaṭer ur ttɛeṭṭileɣ ara ad d-bduɣ srid yid-wen, ad nexdem isewwiten n zik n leɛwayed-nneɣ akked isewwiten n tura. Imi Facebook tɛawed leqwanen i sridat, d annect-nni i yi-d-yewwin bɣiɣ ad cerkeɣ yid-wen di Facebook, ladɣa anda i bɣiɣ ad d-ttakeɣ tiɣri ɣef wayen yeɛnan imeslayen n teqbaylit. Am akken tennuɣem tannumi di tedwilin-iw, ttakeɣ-awen-d tiɣri, qqareɣ-awen-d bɣiɣ ad d-rreɣ imeslayen i ixuṣṣen di teqbaylit neɣ i iruḥen di teqbaylit, i wakken ad nemmeslay taqbaylit mebla ma nesxelḍ-d tutlayin nniḍen. Ihi ad wen-d-iniɣ leqlum-agi, llan wigad i ten-yessnen, llan wigad ur ten-yessinen ara. Ssneɣ kra n tudrin tteqqiren-ten. Nekkini ass-agi, i wakken kan ad d-sfehmeɣ i wigad ara d-itebɛen tadwilt-agi, leqlum-agi ilaq ad ten-nesqeccer, ala xaṭer lexyuḍ-agi ur ilaq ara ad d-ddun deg useqqi. Llan wigad i yessewwayen leqlum-agi s weksum, s lmerqa, nekkini ass-agi ad ten-id-ssewweɣ s tizegzewt, llubyan taleqqaqt, d tebṣelt, d ṭumaṭic, d uksum n lɛid d nekk i t-ixedmen, akk daɣen d lḥemmeẓ. Ad wen-d-iniɣ, yeɛni tzemrem ad t-tgezmem akken i wen-yeɛǧeb. Nekkini mi ara ten-gezmeɣ akk akkagi, ad ten-slileɣ u ad ten-rreɣ ad d-furen. Ilaq ad d-teffeɣ akk tizegzewt-agi akked terẓeg-agi. Si leɛḍil ad d-furen, nekkini ad rreɣ tuggi n useqqi. Llan wigad i yeqqaren tuggi, llan wigad i yeqqaren tasilt, llan wigad i yeqqaren taccuyt. Ad ɛeddiɣ ad gezmeɣ akk lebṣel-agi d ṭumaṭic, wa s-rreɣ yiwet n tfelfelt tazegzawt, syin ɣas ad rreɣ aksum-nni n lɛid akk d waman yerɣan, yeɛni ad d-rekmen irkelli. Nekkini ad wen-d-iniɣ ticki ur sexdameɣ ara aksum, ur qelluɣ ara. Yeɛni, sɛiɣ leɛqaqer ar ɣur-i, lmelḥ d ifelfel azeggaɣ akk d leɛqaqer. Akk, mačči d leɛqaqer, akk d lkesbar n wewren. Ad wen-d-iniɣ, qrib ad awḍeɣ ɣer taggara n tedwilt, yeɛni, deg mi ara rreɣ irkelli seksu-agi ad d-ifur abrid, nekkini ad rreɣ taxsayt taleqqaqt ur tt-id-bdireɣ ara zgelli-agi, akked lḥemmeẓ-agi yewwa, yeɛni yeḥwaǧ kan ad d-yeww 5 dqayeq ar 10 dqayeq, si leɛḍil ad d-ifur seksu-agi, mi ara t-rreɣ, mi ara t-redmeɣ, ad t-rreɣ ad d-ifur wis sin iberdan. Ad wen-d-iniɣ ad ken-ǧǧeɣ kan dagi, bɣiɣ kan ad ḍelbeɣ deg-wen ay imsefliden-iw i yi-ttabaɛen, zerɛet la page-agi tamaynut i wakken ad taweḍ ɣer wigad ur tt-yessinen ara, i wakken ad d-rnun kra n yimḍefren, i wakken ur ttɛeṭṭileɣ ara ad d-bduɣ srid yid-wen. Ihi ad wen-d-iniɣ ad ken-ǧǧeɣ di lehna d lxir, s tezmert n yimekli-nwen akk d imensi-nwen, timlilit yid-wen di tedwilt i d-iteddun.